Зогсогты. Сайн. Сайн байна. Энэ ши Дамбаев гүш? Тиимэ. А, диктант бэшэхэдээ үгэнүүдые ойлгоногүй гэжэ хэлээ багшашни. Шэхэншни хатуу гү? Но. Зай, мүнөө шалгая. Зай, ши эндэһээ саашаа хараад бай даа. Би үгэнүүдые хэлэхэб. Зай, шэхыешни шалгаябди. Минии хэлэһэн үгэнүүдые дабтахаш. Таба. Зургаа. Найма. Зүб. Хоёр. Таба. Дүрбэ. Зургаа. Шоколад. Үгы, шоколад эдидэггүйб, нюурни зохилхо. Томо болоходоо абадаа туһалдаг болохош. Эгэ бодо, хасаага, барилла, дугакынууд. Иимэ диктантаа һайнаар бэшэжэ ядаа гээшэ гүш? Энэ юун гээшэб? Улаан ташар. Жаахан диктант бэшэхэ яадаг. Зай, дневнигээ харуула. Зай, шэхэзээ хоёрынь асархаа болихош. Анекдот хэлэхэ даа. Юу? Анекдот хэлэхэ даа.